Awe nochi nos tin un evento cu nos ta yama CC Can Swim Kick-Off. Nos kier duna e atletanan e oportunidad pa showcase nan rutinanan cu nan ta bay competi cune otro siman na Panama. Y door cu nos mester di un tiki funds pa tur cos, nos a haci alabes un fundraising chikito acerca. E competencia cu nos ta bayendo ta un CC Can Championship y esey cu men Centroamericano y de Caribe paisnan ta participa. Nos a tende cu tin 13 pais inscribi y anos ta bay cu edadnan den 12 aña y menos, nos ta bay 13, 15. Nos tin juniors, cu men 5 pa 18 aña, y nos tin seniors cu ta eigenlijk 5 aña bay ariba, habri. Pa seniors nan, e ta un competencia hopi special, door cu nan mester cualifica aki nan, pa nan por participa na Weganan Centroamericano otro aña. Actualmente nos tin un ekipo completo di coaches, despues di hopi tempo, y e coach, head coach cu nos a ta un señora di Italia. E mes tin hopi experiencia como atleta elite, el a landa pa Great Britain y el a landa pa Italia na nivel mundial. Nos tin coach Patti Torres, cu ta di Mexico, y nos tin coach Constanza, cu tambe ta di Italia. I am the new head coach of Barracudas Artistic Swimming. My main job and the main goal for the season is try to qualify the team and prepare the senior duet to attend the Pan Am Games and give it all throughout all the championships and competitions that we're going to attend, including FINA World Series, including the FINA World Champs, all the way up to the CAC qualification, hopefully for the Pan Am Games. So this is what we're aiming for the long term. Speaking longer term, looking at 4-year plan, what we're trying to really build is a solid, strong club when the girls can refer to all of us as coaches who will stay here for a long journey to help them developing from the bottom all the way up to the top level. So we're giving attention to the top athletes, but it's super important that we keep the bottom, the grassroots, keep developing in the way that we want, so the athletes will be level ready for the top level at the very end.